Хьай лераме бусулба ваша, лераме бусулба йиша, хьайгахь кхарах цхьа сифат дуй хьажалахь. ХӀара сифаташ хьоьгахь далахь, хьо хьакъикъатан Ӏибадур-Рахьманаш ву хьуна. Ма йоккха декъалалла ю кхарах цхьа сифат шен лаьттачунна. АллахӀ Дала шен лайш бу шуна аьлла хьахийначарах хьо хила. Дала шен къинхетамца хьахийна болуш болу лайнех хьо хила а хила, хьайна дуй хьажахь кхарах цхьа куц. إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Хьайга жахӀил стаг, сонта стаг, хьайца цхьа хӀума къуьйсучу, я Ӏад вуьту ахьа иза, я ахь дуьхьал олуш дерг вон ца олу ахьа цуьнга. АллахӀа и куц ду-кх боху ша реза волуш болчу лайшкахь. Юха боху Дала: والذين, уьш бу уьш. И шен дукха безаш ша хаьржина болуш болу лайш, Ӏибадур-Рахьманаш. يبيتون, буьйса йоккху цара, لربهم, шайн Далла, سجدا وقياما, сужудехь болуш, гӀовттина болуш. سبحان الملك. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша. Буьйсанна нах, наб ечу хенахь нах бийшина болуш, хьайн наб юха а йина, хьала а иккхина, АллахӀан сужуд дина ахь, я хӀора буьйсанна хьалагӀоттуш. Буьйса денйой ахь, минотан, 10, 20 минотан, эха сахьтан. Ламаз хан хилале, ламаз хан чуьра йолале, цхьа ах сахьт хьалха, сахьт хьалха хьала а гӀаьттина, хала а дац хьуна. Ӏуьйра ламаз хан хилале, оцу юкъахь динарг тахӀажжуд ма ду иза. Хьала а гӀаьттина, ахь АллахӀан сужуд дичи, хьо гӀаьттина хилчи, и куц хьоьгахь ца хуьлу тӀаккха, Дала Къуръан чу бохуш хилча: والذين, уьш бу уьш, يبيتون, шаьш буьйсанаш йохуш, لربهم, шайн Делан дуьхьа, سجدا, сужуд дина болуш, وقياما, гӀовттина болуш. ХӀара аят шайна хезачу хенахь кхунах вай салафу-салихь, хьалхалера дика нах муха кхеташ хилла хаьий шуна? Вай салафу-салихь юкъахь зухӀадаш, хӀара дуьне дӀатесначарна юкъахь, уггар кибараш Суфьян Ӏуяйни, Суфьян Саври, Ибнул Мубарак, и Ӏелам нах, нахана юкъаболчу хенахь Ӏади йолуш йолу, наха лелош йолу бедарш лелайора цара, уьш чу баханчу хенахь, паччахьийн тухарш хилара церан чохь дӀадехкина. Паччахьийн кучамаш хилара церан охьаехкина. ХӀорш хӀун деш ю аьлча, цкъаллиг цкъа царна тӀехь нахана гина яцара уьш. Цара алара, Ӏуьйкъина шаьш хьалагӀоьттуш, АллахӀ цхьанна бен шаьш гуш доцучу хенахь, Далла дуьхьал хӀуттуш, тӀеюхуш йолу бедарш ю хӀорш алара цара. СубхьаналлахӀ, кечлой, уггар тоьлла долуш долу духарш тӀедохара цара, АллахӀан дуьхьал хӀуьттуш шаьш аьлла. Тахана вай цхьаверг ваха а воьдий, майка йоьхна, шорташ йоьхна, ламаз Ӏоврат дацара иза. نعم، الدين يسر, атта ду дин. Дала магуьйтий хьан ламаз, къобал ца хуьлу бохург дац вай. Делахь, тавадуӀ, Далла хьаставалар, цу салафу-салихь муха хилла? Цара баккъалла бакъ долуша, церан баккъалла бакъ долуш, Ӏуьйкъина гӀовттучу хенахь юхуш кучамаш яра. Паччахь духарш дара церан, тоьлла духарш дара церан. Цхьанний адаман цкъаллиг вара цкъа бӀаьрсанна уьш Ӏуьйкъина гӀовттинчу хенахь. Царна тӀе нах ма ца Ӏиттало. Ӏуьйкъина гӀовттучу хенахь тӀедухуш уггар тоьлла духарш дара церан, дийнахь ала болчу массеран йолуш йолу Ӏади бедарш лелайора цара. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ГӀовттина болуш АллахӀан буьйсанна нах бийшинчу хенахь сужуд деш берш бара уьш. Вай салафу-салихь оццул сутара бара АллахӀан Ӏибадат Ӏуьйкъуш хенахь дар тӀехь. Цхьаболу вай салафу-салихьашха бара Ибнул Мубарак, Суфьян Саври, Яхья ибн МаӀин. Яъни дуккха а, дуккха а цӀераш ю уьш вай яхна девр доцуш. Царах цхьа къонах вара салафу-салихьах. Ӏибадат чӀогӀа деш, буьйсанна гӀуьттуш. Вай цӀахь хуьлу-кх бераш, буьрса арадовлий ловзуш, ненайиша йолчу, дейиша йолчу доьлхий, масалан. Оцу кеппара цхьа бераш дара, шайн ненайиша йолчу богӀуш, ловзуш даимна. Уьш баккхий хиллачул тӀаьхьа цара шайн ненайишиг йоккха стаг йолчу цуьнга элира: «ВаллахӀи, хьалха кегий долуш шуьга догӀий дукха ловзара тхо, тхов тӀе хьала а довлий буьйсанна. ХӀун меттехь тхов тӀехь цхьа богӀам бара шу даиман лаьтташ, шаьш маца даьхча аьхкано, я шайн цхьа хенаш йолчу хенахь хьа а догӀу беттанаш, кӀирнаш шуьгахь Ӏара шаьш. Даиман буьйсанна хӀокху тӀехь ловзучу хенахь хӀокху тхов тӀехь цхьа богӀам бара, меттах дӀа а ца ло, цхьа меттахь лаьтташ. ХӀоккхахь и богӀам ма бац, и мича бахана?» аьлла хаьттича, цу йоккха стага аьллера: «ВаллахӀи, цкъа а хилла ма бац тхан тхов тӀехь и богӀам», аьлла. Делахь шен хӀусамда вара даиман буьйсанна АллахӀан ламаз тӀехь, сужудехь, тахӀажжудехь лаьтташ. И хилла хир ву-кх шуна богӀам моьттинарг. СубхьаналмаликӀ. Шерашкахь цу бераш шаьш тхов тӀехь ловзучу хенахь, хӀинца санна свет хӀума ца хилла церан, царна даимна цу гонда Ӏуьдуш, цу тӀе хьала а буьйлуш, и стаг ламазехь лаьтташ АллахӀан. Уьш бу уьш, и куц ду и Дала цигахь далийцина. والذين يبيتون لربهم, шайн Делан дуьхьа гӀевттинарш бу уьш, سجدا وقياما, буьйса уьш гӀевттина, АллахӀан сужуд деш бу уьш. Хьай лераме бусулба ваша, хьай лераме бусулба йиша, хьоьга весет до-кх вай. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина весеташ. АллахӀ Дала шена дукха дезаш долчу Ӏибадатах хьахийнарг ду-кх иза: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. АллахӀ Далла сужуд деш хьалагӀиттинарг дуккха а асарш ю цига яхкина, АллахӀа юьхь тӀехь нур дийр ду цуьнан. Шен гӀуллакхашкахь нахана везаш вийр ву иза аьлла. Ӏуьйкъана гӀоттуш хьо велахь, лераме бусулба йиша. ХӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша. Ӏуьйкъана цхьа хан е хьайн. Ӏуьйра ламаз хан хилале мукъале, цхьа сахьт я ах сахьт хьалха хьала а гӀаьттина, ламаз а эцна, АллахӀана хьайн сужуд деш. Ӏалал акъал диъ-пхиъ ракаӀат, ворхӀ-бархӀ ракаӀат, 11, 12, 13 ракаӀат хьайна луучул. Ӏалал акъал ши ракаӀат дина, ахь и ламаз деш, буьйсанна хьала а гӀаьттина, ахь и сужуд дичи, герга ду хӀокху аятана кӀел ван и стаг, цуьнгахь и гӀиллакх хила, والذين يبيتون, буьйсанна Ӏаш берш бара-кх уьш, لربهم, шайн Делан дуьхьа, سجدا وقياما, сужуд деш болуш, гӀоьртина болуш. والذين, уьш бу уьш, боху Дала, يقولون, олуш берш: ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Я АллахӀ, хьайн жоьжахатин Ӏазапах тхо лардехьа, тхох и Ӏазап дӀахьовзадехьа, олий, доӀа до цара, боху Дала. إن عذابها كان غراما. И Ӏазап баккъал тасаделла сецна дара-кх, أي ملازما دائما. Даим хир долуш ду-кх хьан жоьжахатин Ӏазап. Я АллахӀ, тхо лардехьа хьан жоьжахатин Ӏазапах. Хьо цхьаъ варна тӀехь гӀо дехьа тхуна, я АллахӀ, бохуш. СубхьаналлахӀ, хӀокхахь АллахӀа юха билгалдина, Ӏуьйкъана хьалагӀуьттуш бу уьш. الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. И дерриг хаза гӀиллакхаш хьайгахь гулделла болуш болу и нах юха а доӀа деш бу-кх АллахӀе: я АллахӀ, тхо жоьжахатех лардехьа боху, къинош деш шаьш кхочуш оццул. Оццул шаьш ларлуш болуш, юха а доьхуш бу уьш АллахӀе: я АллахӀ, хьайн жоьжахатех лардехьа тхо. Хьайн тавхьид тӀехь тхо дитахь бохучу маьӀнехь. Я АллахӀ, хьайн ширк дарх тхо лардехьа, ظاهرا وباطنا. Гуччахь, къайлаха, даг чохь аларца. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Баккъалла а верзар соцаметтиг ма боьха йолуш ю-кх и жоьжахати, олий, цара доӀа до, боху Дала. Юха боху Дала: والذين, уьш бу уьш, عباد الرحمن, إذا أنفقوا, шаьш харжечу хенахь Делан некъахь, لم يسرفوا, исраф деш хир бац шуна уьш, ولم يقتروا, я пис карор бац шуна уьш. Я массо а хӀума дӀасакхуьйсуш исраф ца до цара, я царна оьшучу хенахь я пис а бац уьш. Масалан, вайн салафу салихьех цхьа дика стаг хиллера, йохк-эцар лелош. Иза Шема, Багъдадера веанчу хенахь, Багъдадера Шема веана цигахь, ши 100 эмкал тӀе баккхалш тӀе а хӀоьттина, дерриге а эца а эцна, шен хӀума кӀаденаш, юург-мерг шайга шен тӀе а хӀоьттина, Багъдаде дӀаяхьа езаш ву иза, Шемара. И хӀуманаш эца а эцна, цара ахча ша дӀалучу хенахь, вайн салафу салихьех цхьа дика стаг вара иза. Ша ахча дӀалучу хенахь, и дӀаделча кхуьнан юкъадала дезаш цхьаъ-шиъ дирхӀам хиллера, я цхьаъ-шиъ-кхоъ дирхӀам. ДирхӀам чӀогӀа кӀезиг ма ду, эппазнаш ду, стоьмаш ду уьш таханлера. Делахь и ахча шен хьало элира цо, оццул дукха товар а эцна, оццул баккхалш шен эмкалш тӀе а хӀоьттина, 100 эмкал тӀе дӀавоьдуш волу стага, мах къевсина, кхуьнца шен кхо эппаз хьада, ши эппаз хьада бохуш лаьтташ ву. ТӀаккха оьгӀаз вахара и кхуьнан йохкарш йинарг, кхуьнца мах бинарг. Хьажахь, хӀоккхул 100 эмкал тӀе хӀоьттина шен оццул хӀума а долуш, оццул хӀума шегара эца а эцна, шега хӀоккхул деши хьаделча, цу тӀера кхо сом хьа ца оьцуш ваха воллий хӀума, ма чӀогӀа пис стаг хилла-кх хӀара аьлла, дагадеара оцу кхуьнца муӀамала йинчунна. Цига оцу базарахь и ахча къасто ца хуьлуш, ведда лелира ша оцу базарахь. Яъни эппазнаш кара ца догӀуш, доккха ахча дӀаделча, и къасто атта доцуш. Хала цхьанхьа кара а дина, и кхо шай цунна хьа а дохьуш, и ша дӀакховдадочу меттехь, Дала гучуваьккхира шена и къонах аьлла. Шена моьттуш дерг и ца хиллийта, шена моьттуш волу пис и ца хиллийта. Ша цуьнан и кхо сом дӀалушшехь цхьа стаг тӀевеара, миска къетарг. ХӀай Делан лай, элира цо цуьнга, АллахӀан некъехь харжъеш шена гӀо дан аьтто бац хьан, куьг кховдийча. Кхин ойла а ца еш, шен чета а кхевдина, кисса дуьззина, кийса кошелёк юьззина, дашо дирхӀамаш дӀаделира цо оцу стагана. Велла дӀаваллалц ваха ахча ма ду цо цунна делла. АллахӀ цӀе йоккхуш хезча, дӀаделира цо. Цуьнан кхо шай хьадала веана волчу стага Ӏадийна цецваьлла, кхуьнан кхо шай хьаделла боху: «СубхьаналлахӀ! Ма тамашийна болх бу ахь лелориг!» Шегара кхо шай хьаэца гӀерташ, шеца муӀамала еш ву хьо, шегара хӀуманаш эцна дӀавоьдуш ву хьо, 100 эмкал тӀе баккхалш хӀоьттина. Оццул долуш долу шегара хӀума а эцна, шегара кхо шай ца дитий ахь, мила ву ца хууш тӀевеана миска стагана 100 сов динар дӀа ма деллий ахь, кошелёк юьззина деши а делла, ваха хаа дӀа ма вахийтий ахь и стаг. Ахь шегара эцча хӀуманех деллачул ахча герга дӀа ма деллий ахь оцу стагана аьлча. Цу стага элира: «ХӀа, валлахӀи, АллахӀа Къуръан чохь Ӏибадур-Рахьман буьйцуш ца хезна хьуна? الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا. Шаьш харжечу меттехь исраф деш бац уьш, ولم يقتروا, я пис бац уьш. Ша пис волуш оьцуш ма дац хьоьгара и кхо шай. Хьо санначуьнгара ша муӀамала а еш, ахча долчуьнгара дӀа а луш, схьа а луш, и кхо шайнаш вовшахтоьхна хилла ю шен хӀара 100 эмкал, кхидолу рицкъа Дала шена делла, цуьнгахь дина беркат ду хӀара. Амма АллахӀана оьшу аьллачул тӀаьхьа, и 100 эмкал, цу тӀехь мел йолу баккхалш, хӀокху шен дегӀан юккъахь долуш долу кийрара са ойла а ца еш дӀалур дерг ву хьуна ша. Субхьанал Малик! Хьо вуй царах, хьай лераме бусалба ваша? АллахӀ, Далла лиъначул тӀаьхьа, Дела реза вар дуьхьа, Дала и дӀало бохуш долу Делан некъа и луш ша хилча, и шен мел долуш долу даьхни, цу тӀехь мел долчу хӀуманца цу тӀехула тӀе шен дегӀа чохь долуш долу са дӀайга негӀар тухур долуш вац ша. Уьш бу-кх уьш عباد الرحمن، الذين يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Къийсалла еш бац уьш, я исраф деш гур бац уьш. وكان بين ذلك قواما, боху Дала. Цу юккъахь некъ лаьцна бу уьш, яъни я пис бац уьш, я нах дӀасакхуьйсуш бац уьш. Вай ма виццара иза, къонахчун санна гӀаза гӀиллакхаш ду церан. КхидӀа боху Дала: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. АллахӀца цхьана кхечуьнга кхечу делашка кхойкхуш бац уьш, цкъа а ширк деш бац уьш. Муваххьидаш бу уьш, Дела цхьаъ веш берш бу уьш, боху Дала. Ша реза хилар куц, церан гӀиллакхаш дагардина тӀаккха тӀе боху Дала, уггаре лакхара церан хаза гӀиллакх хӀара ду: والذين لا يدعون, цкъа а кхойкхуш бац уьш, مع الله, АллахӀца цхьана, إلها آخر, кхечу деле. Яъни Делан ницкъ цхьаьнций боькъуш бац уьш, кхаа декъе, 11 декъе, шина декъе, хьо хӀара хилий соьций, хӀан-хӀа, ца боькъу цара цхьа а ницкъ. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. АллахӀ цхьанне хӀумане Дела воцчунна кхойкхуш бац уьш. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Бакъонций бен цкъа а стаг вуьйш цӀий Ӏанош бац уьш. Бакъонций бохург хӀун ду? Имамо, масала, зина дича тӀулг тоьхна цӀий Ӏанадаре терра, я чӀир йолчохь корта баккхаре терра, я кхин йолуш долу цӀий Ӏанадар, я мостагӀчунца тӀам тӀехь цӀенна. Иштта а доцуш, вуьшта бусалба стаг цӀих ларлуш берш бу уьш. ЦӀаллиго цкъа стаг вуьйш бац уьш. Бакъонца бен. Яъни бакъо ерг хӀун ду шарӀан шен кхел йина елахь, имам валахь, шарӀ далахь, я шен цхьа меттехь тӀем тӀехь хилча, я шен цхьа меттигаш ю цуьнан, оцу меттигехь бен я хьакъ долчу меттехь бен цӀих кхоьруш, цӀих бовдуш берш бу Делан лайш. ولا يزنون, цкъа а зина деш бац уьш.